what's up mga idol, no? 65cc class kategory diri sa Rasunable mga idol, no? Sa Crossing Hagonoy. Muli sila managan. Siyempre Batang Jazz Renz Lewis Mer. Okay, sa IG Fred Marigben. Okay, nalang yapon. Yan, Lacaryon, Clarissa Chavez sa Tutanao ni. Yan, bibitawan na 65cc class. Tingnan natin mga idol. Yan. Hoy, Mer mga idol. Batang Jazz, sundalin. Okay, whole shot ang first spot mga idol. Renz Lewis Mer, followed by Saiji. Okay. Pogong lang, pogong siyo. Okay, then Saiji Marigmen mga idol. Followed by Clarissa Chavez. Yan. Okay, Batang Jazz pa rin on the lead mga idol. Renz Lewis Mer. Okay, pogong lang. Okay, followed by Saiji Fred Marigmen mga idol. Ayan o, pangalawa. Bibiboy ng Digos din Clarissa Chavez. Ayan na, susunod Lacaryon. Okay, on the lead pa rin natin ang Batang Jazz Renz Lewis Mer. Pogong lang ay, pogong lang. Ayan, Renz Lewis Mer. Then Saiji Fred Marigmen ang bibiboy ng Digos City mga idol. Clarissa Chavez. Ah, grabe ka, Juarez. Yun. So layo na si Renz mga idol. Dire pa si Saiji. Tapos sa kubad. Okay, ayan. Tingnan natin. On the lead pa rin Renz Lewis Mer. Ayan no. So malayo agwat. Ayan. Then Saiji Fred Marigmen ang bibiboy ng Digos City. Followed by Clarissa Chavez. Ay. Oh, then Perper Lacaryon na mga idol. Yon, Batang Jazz Renz Lewis Mer. Pogong na lang siya. Okay. Ayan. Then Saiji Marigmen for second spot. And followed by Clarissa Chavez. Lacaryon na mga idol for the fourth spot. Okay, yan ano, Batang Jazz. Yan, still on the lead pa rin mga idol. Yan o, nangunguna sa first hit mga idol. Hindi pa rin pangalawa mga idol. So last white flag na po tayo. Last white flag. Oh, ipatakaguan. Okay na, laper na. Sige. Checkered flag na, Renz Lewis Mer mga idol. Ayan. Goods na. Checkered flag, Batang Jazz Renz Lewis Mer. Pangalawa nito, Saiji Marigmen. Ayan o. Okay, checkered na din, Saiji Marigmen. Then pangatlo, Clarissa Chavez mga idol for the checkered flag. Lacaryon mga idol. Ayan o. So checkered na po tayo lahat. Checkered na po. Then ito. Panglima, tapos na pa tayo last one. Okay. Good job. Good job, Batang Jazz Renz Lewis Mer.